Teˇ hpaˍ htaˇ, ceˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw, ceˇ caˬ saˍ laꞈ, ceˇ caˬ yaˇ htaꞈ na piˇ ve ceˇ. Nawˬ hui suh leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ e peuˬ k'o, nawˬ te gaˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh, ceˇ caˬ yaˇ htaꞈ na piˇ ve k'o, hk'e te ceˇ caˬ yaˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tu la leh k'oˆ ve ceˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ e law k'o, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ te tuˬ ve lehˬ, iˉ vaˆ geh k'ai ve. Iˉ vaˆ geh k'ai leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha iˍ diˬ hko hk'aw chehˇ tcuh htaˇ, iˉ shiˍ ca caˇ ve le. Nawˬ iˉ shiˍ caˇ ve a pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ leh teˇ htaꞈ hoˆ kuiˬ piˇ a k'oˆ ve ceˇ, iˉ vaˆ le. Chi puˍ aˉ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw, viˉ nyi taˍ nawˬ TLCC Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ taˍ ve awˬ lawn, oˇ kaˬ lo heˆ leh teˇ geh jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ peuˬ e htaˇ, ceˇ caˬ paˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e leh, Saˍ laꞈ-oˬ, chi hk'e law k'o, neˇ haiˬ shaˍ taˍ ve taˇ heꞈ leh neˇ haiˬ shaˍ taˍ ve te chehˇ ve kanˉ meh Hkriꞈ yaˇ geh tiˉ cawˬ ve law vaˬ k'oˆ laˇ ve hk'a le. Neˇ haiˬ shaˍ taˍ te chehˇ ve kanˉ leh neˇ haiˬ shaˍ taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ meh Hkriꞈ yaˇ teˇ te chehˇ ve law vaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve a, yaˇ miˇ ma oˇ ve teˇ g'aˇ, iˉ vaꞈ yawˇ teˇ htaꞈ hoˆ kuiˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, iˉ vaꞈ hpehꞈ puiˉ leh iˉ vaꞈ co G'uiˬsha mvuhˇ miˬ chehˇ a law k'o kaꞈ, yawˇ taˆ la leh oˇ hk'e te na piˇ law k'o kaꞈ yoˬ. Neˇ beˬ laˇ leh ngaˬ g'a caˇ e ve yoˬ k'oˆ leh teˇ htaꞈ hoˆ kuiˬ pehˇ kaꞈ, paˉ-oˬ kuiˬ pehˇ kaꞈ, iˉ vaꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ taˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ kuiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ vaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na tuˬ k'oˆ ma, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ paˉ-oˬ kaꞈ chaw hta laˇ ve, ngaˬ iˉ shiˍ caˇ leh, ngaˬ lehˬ teˇ ceuˬ eˍ tiˉ shiˍ mehˍ leh iˉ shiˍ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ mawˬ leh, venˇbaˆ hpehꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ iˍ diˬ hko hk'aw g'aꞈ tawˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw kaꞈ nawˬ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ cawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ aꞈ kehˉ ngaˬ iˉ shiˍ caˇ ve teˇ ceuˬ tiˉ ve aꞈ kehˉ nawˬ shehˆ ceuˬ awˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ k'awꞈ te lo vaˬ. Te leh venˇbaˆ hpehꞈ la ve mawˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ te sheˍ lo vaˬ. Haˉ laˬ k'oˆ leh aˉ poꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ tcuhˆ tehꞈ leh iˉ vaꞈ chi paˉ-oˬ kaꞈ chaw k'awꞈ hta keu tuˬ ve le. Iˉ vaꞈ chi G'uiˬsha taˇ caˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ shu caˇ leh hk'aˬ hk'e k'ai ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ sheˍ ve k'oˆ ve, awˬ lawˉ teˇ pawˆ law yawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ caˇ leh venˇbaˆ hpehꞈ ve chaw mawˬ ve nawˬ hui mawˬ chehˇ ve chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'e te leh yawˇ caˇ ve htaꞈ pa taw leh beuꞈ leh chaw mehˆ hpfuhˇ teˇ hk'e htaꞈ hoˆ piˇ law k'o, iˉ vaꞈ k'awꞈ beuꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ caˇ leh venˇbaˆ hpehꞈ la ve mawˬ leh G'uiˬsha taˇ te k'awꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ponˬ leuˉ chehˇ ve iˉ vaꞈ chaw ngaˬ hui a chaw hteˇ k'awꞈ htaꞈ hoˆ laˇ tuˬ k'oˆ chaw, yawˇ htaꞈ teˇ mvuh teˇ poꞈ nyiˇ maˇ k'ai naˉ le cawˬ pawˆ htaꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ lehˬ yawˇ k'awꞈ htaꞈ laˇ k'o leh cawˬ hteˇ hpehˇ laˇ k'o leh mvuh teˇ poꞈ pehˇ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi mawˬ kaꞈ k'awꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ sheˍ ve k'o, awˬ lawn k'o liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ-oˬ kaꞈ ngaˬ hui chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi g'a k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o ngaˬ hui dawˇ a ve chi cawˇ jaˇ taˍ ve hk'a jehˇ vaˇ loˍ a dawˇ a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve chi, ngaˬ hui shu htaꞈ te ve kehˉ jaˇ ve chi ngaˬ hui geh k'awꞈ chehˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Teˇ ceuˬ le htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ taˍ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a mawˬ hk'a shiˍ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve awˬ lawn hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ga laˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ leh haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ, chi teˇ shiˉ htaꞈ caˉ leh awˬ nu k'ai ve k'o, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui Roˉmaꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˬ leh chehˇ a htaˇ kanˉ maˇ te leh gawˬ ehˍ chehˇ a htaˇ law k'o, Roˉmaꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ ca hpeuꞈ g'aw nyi a law k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, kaˇ naˉ ehˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Roˉmaꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ pui piˇ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o awˬ hk'e leh, Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ pui piˇ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh teh taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi awˬ, tcuh yaˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ e peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, 50 nyi gaˬ htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, Peˍtruˆ tu leh bon maˍ ve awˬ hk'aw lo chaw 3000 g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, Peˍtruˆ tu leh bon maˍ ve awˬ hk'aw lo chaw 3000 g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, chaw chi ve teˇ g'uiˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh, awˬ lawn k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ laˬ leh yawˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ ca te la ve le Yuˇdaꞈ chaw. Chaw chi ve teˇ g'uiˬ nyi ma k'awꞈ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ ve htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ chi hk'e le ve htaꞈ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ca guiˇ gaˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ geh Caˍ Pawˇluꞈ k'ai leh bon hkawˇ maˍ piˇ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai gaˬ tuˬ ve a hkaw aˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a hkaw aˬ piˇ leh Caˍ Pawˇluꞈ chi Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ chi teˇ moˍ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ ve chi yawˇ htaꞈ shu hpeh veu leh, htawnˍ yaˇ hk'e le te htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Roˉmaꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ bvuhꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Roˉmaꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law k'o hk'e leh, g'uiˬ law sha law htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, หลักศาสนศาสตร์ le g'uiˬ law sha law htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn Roˉmaꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a caweh cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a yiˉ uiˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo 27 dawˇ, awˬ leuˉ taˇ ca k'awꞈ k'oˆ e mehˍ laˇ, 27 dawˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ a ve liꞈ htaꞈ nyi nyi k'o law k'o kaꞈ, 13 dawˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw le Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ a ve ceh tiˉ kaꞈ liꞈ 13 dawˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, Roˉmaꞈ liꞈ chi ve kaꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ a ve hk'e k'o hk'e leh a, Roˉmaꞈ liꞈ chi htaꞈ Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve pa taw leh a, Pawˇluꞈ chi a shu le tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui k'oˆ law k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ a le leh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ kaˇ chehˇ a leh, ngaˬ hui liꞈ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ ca g'aw nyi law k'o kaꞈ, อธิบาย ve liꞈ teˇ hpaˍ ca g'aw nyi law k'o hk'a caweh mawˬ tuˬ yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ paw ve venˇ chi Tarsus le, Taˍshaˆ venˇ awˬ paw a ve pa taw leh, Tarsus venˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve venˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ a ve, chi htaꞈ pa taw leh oˇ kaˬ lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ le le chi Roˉmaꞈ ve สัญชาติ g'a ve k'oˆ ma. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ chaw tehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e le ve g'a ve le, baꞈ g'a ve hk'e le naˉ, htehˇ miˬ awˬ paw k'o hk'e leh, Laˇ huˍ hpehꞈ kaꞈ htaiˇ chaw hpehꞈ ve k'oˆ leh baꞈ g'a ve hk'e le. Yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo paw, oˇ kaˬ lo paw a ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo Roˉmaꞈ ve, oˇ ve สัญชาติ oˇ ve kaꞈ yawˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh yoˬ le, tcuh yaˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e mawˬ le, Pawˇluꞈ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ hpeh leh a dawˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ dawˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh Pawˇluꞈ htaꞈ k'awꞈ ca shiˍ k'ai leh htawnˍ hk'aw keu htaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ hui Roˉmaꞈ ve awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ laˇ. Roˉmaꞈ chaw htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hk'aˬ hk'e chi hk'e maˇ cehˬ cehˬ te leh, teˇ pawˆ tiˉ dawˆ ve k'oˆ piˇ a pa taw leh, maꞈ poˍ oˇ ve kawˆ jaˇ ve oˇ ve kaꞈ chi htaꞈ laˬ ve le awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Roˉmaꞈ ve สัญชาติ g'a ve pa taw leh, Roˉmaꞈ chaw chi, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ chi, aˬ ma ca hpiˆ kaꞈ Roˉmaꞈ chaw chi naˬ mvuhˇ naˬ taw teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ jawꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Hk'a dehꞈ cehˬ na sheˍ leh, dawˆ kuiˬ dawˆ cawˇ law htaiˇ dawˆ ve mehˆ k'o awˬ lawn maˇ cawˬ cehˬ te maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ uiˍ a ve pa taw leh, hk'e k'o Pawˇluꞈ chi kaꞈ yawˇ สัญชาติ chi g'a ve pa taw leh, yawˇ kaꞈ hk'a caweh caweh Roˉmaꞈ chaw awˬ hk'aw lo ca k'oˆ laˇ kaꞈ, a hkaw aˬ kanˇ paˆ hk'a caweh caweh cawˬ ve chaw, htehˇ miˬ chehˇ leh daꞈ ve kanˉ hk'a dehꞈ leuˆ hpehꞈ ve hk'e le mehˆ kaꞈ, a hkaw aˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, Roˉmaꞈ ve สัญชาติ g'a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Gaˍmaˍleˍlaˆ le, cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Gaˍmaˍleˍlaˆ oˇ ve geh awˬ hk'a dehꞈ henˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ peu oˉ k'oˍ vaiˇ oˉ k'oˍ heh leh shu g'uˇ suhˉ huˉ a ve teˇ moˍ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ chi le. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ henˇ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ leh, Liꞈ hpu awˬ lawn hk'a dehꞈ henˇ leh shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi ve hpaˇ chi awˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw chehˇ leh Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma tu jaˇ ve te leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ heˆ heˆ awˬ moˍ ca te keu la ve tehꞈ dawˇ leh, g'aꞈ hpeh g'aꞈ yuˬ htawnˍ hk'aw g'aꞈ keu chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh Hkriꞈ yaˇ ca hpeh te htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ piˇ leh, Pawˇluꞈ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Sawˉluꞈ meh ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ te piˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi pai leh, Sawˉluꞈ meh ve chaw Pawˇluꞈ tehꞈ k'awꞈ meh la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ heˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ paˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve te shehˍ hpaˇ chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teꞈ la nawˇ la kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaꞈ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ na yaꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi nyi law k'o, maˇ peˍ maˇ pa leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ piˍ peˍ hk'e cawˬ chehˇ sheˍ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi, laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ca g'aꞈ nyi law k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi laꞈ taw peh hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ hpfuhˆ ve hk'e le, te pa ve k'o te peu ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, oˇ hk'e k'ai ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ca nyi nyi kaꞈ chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ uˉ g'a te chehˇ ve k'oˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo pehˆ le leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ jaw hk'e ceh cawˬ chehˇ sheˍ ve law k'o, yawˇ mawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ oˇ ve chi awˬ tehˬ tehˬ ve Yeˍsuˆ maˇ heˆ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ piˇ a ve hk'aw, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ le tehꞈ k'oˆ lo, ka naˉ teˇ maˬ hk'aw Pawˇluꞈ lehˬ, ngaˬ Pawˇluꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ le, ngaˬ Pawˇluꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le k'oˆ k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ chehˇ ve, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ jaˇ chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ k'o, yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te ve, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve Yuˇdaꞈ chaw, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw peuˇ maˇ heˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e ca tawˆ la ve chi htaꞈ peuˇ hk'a jaˇ ve yawˇ g'aꞈ dawˆ pehˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh te chehˇ ve chaw, yawˇ dawˇ ve lehˬ yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te chehˇ ve dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Roˉmaꞈ liꞈ chi bvuhꞈ a kuiˬ hk'aw Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo k'o, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ nyi ma uiˍ leh yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ nyi ma uiˍ leh yawˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo k'o, yawˇ awˬ to yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ ceˬ te ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ yawˇ te chehˇ ve htaꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ na g'a laˇ ve chaw, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ dawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve dawˇ leh Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ laˇ leh na g'a laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ laˇ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ chaw, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve, yawˇ ve a loˍ, yawˇ te gaˇ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ceh yawˇ chehˇ a sheˍ ve law tehꞈ, yawˇ hk'a tawˍ lehˆ nyi mawˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ nyi mawˬ la ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha yehˇ piˇ leh anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ te g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, bon maˍ leh bon hkawˇ shu awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ awˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e le ve cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ naˍ laˇ ve, nga nga kaꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve le, awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ te g'a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, a shu yawˇ awˬ to chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh chaꞈ lawꞈ lawꞈ ehˍ hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hpfuhˆ baˬ leh maˇ k'awꞈ caˉ te leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ kaꞈ shuˍ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˬ daꞈ laˇ k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve dawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te chehˇ ve dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ laˇ teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ to ve dawˇ law kuiˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ ve awˬ ceˬ ceh Pawˇluꞈ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve law tehꞈ yawˇ mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'a biˇ yaꞈ taw tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh shu geh k'oˆ ve, Nawˬ a shu le, ngaˬ awˬ hk'e le Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ le, ngaˬ awˬ hk'e le Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ k'oˆ leh k'oˆ haˉ ve, yaꞈ taw taw ca te k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ. Pawˇluꞈ chi hk'aˬ kaꞈ lo kaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve awˬ lawn k'o, nyi chi ve yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, yawˇ ha lehˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ ponˬ laˬ taˇ htaˇ, yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve yawˇ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ, Maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ heuˆ gaˇ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ chi yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maw laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ awˬ to lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ yawˇ heuˆ gaˇ chehˇ ve, Roˉmaꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpu chi htaꞈ hk'a g'a g'aw ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ yawˇ loˍ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ kaꞈ ca te toˇ leh awˬ ca caˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ kaꞈ ca te toˇ leh bon ca lawˬ ve maˇ k'oˆ, shu lawˇ kiˍ yaˇ ca chehˇ ve laˇ maˇ heˆ kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o yaꞈ taw leh bon kaꞈ lawˬ maˇ haˆ ve cawˬ le ngaˬ hui. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi yaꞈ taw ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e ve pa taw bon lawˬ maˇ haˆ ve g'a cawˬ ve. Chi ve ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve chi ha lehˬ cawˇ ve k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui dawˇ cawˇ daꞈ leh, maˇ daꞈ leh, hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ lawˬ lawˬ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ laˇ k'o, shu aꞈ k'oˆ piˇ ve chi yaꞈ taw jaˇ leh ngaˬ oˇ ve hpaˇ ve chaw haˉ ngaˬ oˇ ve ma ve yaˇ miˇ haˉ k'oˆ leh, oˇ ve ma ve chaw haˉ ngaˬ oˇ ve hpaˇ ve yaˇ miˇ haˉ k'oˆ piˇ ve chi yaꞈ taw laˇ. Shu maˇ na laˇ kaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ lawˬ lawˬ k'oˆ piˇ a k'oˆ piˇ a te chehˇ ve k'oˆ ma le. Nyi ma sha ve awˬ lawn k'o nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ leuˆ a ve law. Nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ hu laˇ g'a ve, hk'a dehꞈ dehꞈ ga laˇ g'a ve, hk'a dehꞈ dehꞈ te laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh nawˬ leuˆ a ve nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ maˇ a leh nawˬ guiˇ daꞈ puiˉ a law k'o, heuˆ daꞈ la ve awˬ paˇ paˇ gaˬ la leh maˇ heˆ law k'o ka tiꞈ kaꞈ te daꞈ laˇ law k'o shaˍ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ k'oˆ haˆ jaˇ ve. Shu tawˇ ca yaw la laˇ kaꞈ puiˉ ngaˬ mehˬ ngaˬ mehˬ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ k'oˆ leh k'oˆ gaˇ ve te gaˇ ve le g'aˇ hteꞈ. Chaw chi awˬ dawˇ cawˇ a laˇ k'o haꞈ a laˇ k'o naˉ. Chi hk'e law k'o yaꞈ nyi caˬ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ yoˬ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ yaꞈ taw leh mawꞈ k'aw hk'a biˇ k'oˆ haˆ cawˬ. Caˬ Pawˇluꞈ hk'e le, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chaw k'oˆ maˇ haˆ ve leh teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ cawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon g'a kuiˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon g'a tuˬ ve, ผลประโยชน์ naˉ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon g'a kuiˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ bon g'a tuˬ cawˬ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh teˇ ceuˬ ceuˬ ca dawˇ law ve pa taw leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve chi k'oˆ maˇ haˆ ve k'oˆ ma. Cawˬ k'oˆ ve le. Taˇ kaꞈ te toˇ leh chaw yaˇ chi awˬ hkawˇ kaˇ jaw ve awˬ hk'aw shu k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pa awˬ yaˇ taˇ kaꞈ k'awꞈ te toˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve pa taw leh, awˬ pa chi awˬ yaˇ k'oˆ ve, a pa hk'aw leh nawˬ shu geh gaˬ k'o a pa taˇ k'oˆ mehˍ, a viˉ paˍ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi awˬ pa awˬ yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve pa taw leh ca k'oˆ maˇ laˬ ve le chi hk'e le ve a. Tawˇ ca yaw k'o a pa g'a k'oˆ ve hk'a jaˇ gaˬ leh na dawˆ tehꞈ yoˬ k'o awˬ yaˇ le. Aˬ htoꞈ ma te hk'e awˬ viˉ k'oˆ kaꞈ k'oˆ k'o maˇ na ve, aˬ htoꞈ ma te awˬ pa ca k'awꞈ k'oˆ keu laˇ ve le k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'oˆ yehˬ. Yawˇ awˬ pa hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ maˇ hto gaˇ ve, yawˇ awˬ pa hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ maˇ hpeuꞈ maw gaˇ ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ shu paˇ ngaˬ hui k'ai leh Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ haˆ ve, shu paˇ awˬ k'ai leh ngaˬ hui bon maˇ lawˬ haˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh maˇ te haˆ ve maˇ te g'a ve chi aˬ ma pa taw leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ ve awˬ ceˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui te tawˆ maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw leh, shu hpeh tawˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ pa taw, shu hpeh tawˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ te ve pa taw, yawˇ maˇ yaꞈ taw leh hkanˍ yuˬ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui hkanˍ g'a cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui a nyi hk'aˇ hk'a suh suh hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Caˍ Pawˇluꞈ chi choˬ kaˬ lo liꞈ bvuhꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ ceh tiˉ k'awꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve lehˬ, tcuh yaˇ te tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ maˇ heˆ tehꞈ shu k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ k'oˆ a laˇ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh te tuˬ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ kuˬ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ a ve chaw g'a hpehꞈ ve k'o, awˬ laꞈ g'awˇ hk'e le hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ maˇ kuˬ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh yawˇ maˇ g'a yuˬ toˇ ve pa taw leh, shu yawˇ htaꞈ tcuh yaˇ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ maˇ shawˍ piˇ ve. Chi pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve tcuh yaˇ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ maˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ chi yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve laˍ zaˍ vaꞈ, yawˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ kuiˬ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ kuˬ leh tcuh laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ tcuh yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ to yawˇ liꞈ bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ kuˬ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ aˉ yaˇ hk'a dehꞈ tcuhˉ piˇ a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ ca tcuhˉ leh ca tcuhˉ leh, nawˬ Yeˍsuˆ ve tcuh yaˇ mehˍ ca k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ k'o a hkaw a maˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ k'o. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o Pawˇluꞈ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ yuˬ toˇ ve pa taw shu yawˇ htaꞈ tcuh yaˇ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve a, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ k'ai htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ leh hk'a dehꞈ kuˬ leh hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve pa taw leh yawˇ awˬ hk'aw leh tcuh yaˇ yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve tcuh yaˇ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ leh tcuh laˇ ve k'oˆ ve pa taw leh, awˬ lawn chi ve teˇ maˬ Caˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi beuꞈ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˍ bvuhˉ mehˆ k'o hk'a htawˇ liꞈ a, yaꞈ kuiˬ chi te yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Caˍ bvuhˉ mehˆ kaꞈ hk'a htawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ve paˇ paˆ lonˉ, yawˇ hui teˇ pawˆ teˇ pawˆ leuˆ daꞈ laˇ ve paˇ paˆ lonˉ oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, paˇ paˆ lonˉ cawˬ tcuh yaˇ ve a hkaw aˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a ve k'o, Peˍtruˆ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ a hkaw aˬ kanˇ paˆ aˉ yaˇ oˇ ve piˇ yaꞈ la ve pa taw leh, chi teˇ hkui ve awˬ co awˬ hk'aw lo paˇ paˆ lonˉ geh chehˇ a ve k'oˆ leh, a hkaw aˬ kanˇ paˆ oˇ ve hehnˇ jaˇ leh oˇ hk'e te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e law k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ tcuh yaˇ ve hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, caˍ bvuhˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw maˇ hawˍ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Caˍ bvuhˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw hk'a dehꞈ maˇ hawˍ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ k'oˆ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ tcuh peuˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh tcuh yaˇ k'oˆ laˇ k'o, htoꞈ ma ve kanˇ paˆ cawˬ ve le k'oˆ laˇ k'o, tcuh yaˇ k'oˆ ve chaw yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ teh hpehꞈ teh paˍ, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ teh g'a ve a hkaw aˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Leh tcuh yaˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, maˍ tuˬ sheˆ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hkaw aˬ piˇ a ve oˇ ve htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, hto piˇ tuˬ ve a hkaw aˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ yawˇ tcuh yaˇ maˇ heˆ k'oˆ laˇ k'o, chi ve teˇ g'uiˬ yawˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, liꞈ bvuhꞈ ve yaꞈ nyi liꞈ hpu awˬ hk'aw 13 dawˇ chi ve kaꞈ a hkaw aˬ maˇ cawˬ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ shu chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na Pawˇluꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh pui piˇ taˍ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ le le yonˍ tuˬ a hkaw aˬ cawˬ ve leh, yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ yawˇ tcuh yaˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, tcuh yaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ kanˉ awˬ pon tcuh a ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ca dawˇ cawˇ leh ca haꞈ leh ca maˆ daꞈ laˇ k'o, heuˆ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, tcuh kaˍ k'oˆ ve cawˬ le. Tcuh kaˍ oˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuh kaˍ te loˆ ve maˇ heˆ maˇ. Oˇ ve teˇ pawˆ ehˍ ceh le, oˇ ve teˇ kanˉ, oˇ ve teˇ pawˆ ehˍ ceh k'ai leh awˬ kaˍ awˬ te leh cawˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ, kanˉ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve tcuh kaˍ oˇ hk'e le tcuh peuˬ ve hk'e le. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ kaꞈ, tcuh yaˇ k'oˆ laˇ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve te tuˬ ve kanˉ awˬ ceuˬ oˇ ve cawˬ ve k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o hk'e le, taˍ laˍ taˍ laˇ maˇ heˆ kaꞈ, laꞈ shawˍ laˇ maˇ heˆ kaꞈ, kanˉ chi ve teˇ maˬ chi chaw hk'aw lo hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ ve ca hpawˇ cawˬ co hteˇ yawˇ htaꞈ taˇ taˇ hk'a dehꞈ piˇ leh oˇ hk'e le ve. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ tcuh kaˍ paˍ tehꞈ shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve tehꞈ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve chaw, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi k'oˆ sha jaˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ceh k'oˆ leh le, shu hkawˇ ca k'oˆ law k'o hk'e le, ข่าวดี k'oˆ ve chi, ข่าวดี k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ g'a ve k'o, nawˬ teˇ pawˆ pawˆ nawˬ kanˉ te chehˇ leh nawˬ ve awˬ hoˉ เจ้านาย, chi teˇ pawˆ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o nawˬ ve ha pa hpfuhˇ chi ngaˬ hiˉ k'awꞈ taˆ laˇ mehˍ k'oˆ laˇ kaꞈ, yawˇ ve ข่าวดี yoˬ ve chi yawˇ awˬ pon le. ข่าวดี a ca k'oˆ law k'o, yaꞈ hk'aˇ nyi maˇ Laˇ huˍ hkawˇ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve pa taw leh bon aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ law k'o hk'e le, ข่าวดี ceh k'oˆ leh ha lehˬ ve, oˇ ve daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ ceh ca k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o liꞈ hiˉ cheuˬ leh a maꞈ g'a daꞈ jaˇ ve kehˬ suhˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ข่าวดี yoˬ k'oˆ ve chi awˬ pa awˬ e awˬ pon le maˇ heˆ kaꞈ yaˇ awˬ pon naˉ oˇ hk'e le ve chi ข่าวดี. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha tcuh piˇ leh k'oˆ chehˇ ve, k'oˆ tcuh ve chi, daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ k'oˆ tcuh chehˇ ve chi, bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. ข่าวดี ha lehˬ ve bon hkawˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ na yaꞈ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi te daꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ laˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi ce liˇ ka liˇ htaꞈ maˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi ka tiꞈ yeˬ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi, oˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui zuhˬ maˇ g'a dawˬ mehˍ, shu maˇ g'a dawˬ mehˍ, aˬ htoꞈ ma chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui ca dawˇ leh, shu aꞈ maˇ g'a yaꞈ daꞈ maˇ g'a deˇ daꞈ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e ca dawˇ leh, oˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e ca cawˬ, chi hk'e le ve k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw le. Te daꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ-oˬ k'oˆ ve mehˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chaw te ve htaꞈ caˉ daꞈ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chaw te ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca k'oˆ chehˇ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o chi hk'e maˇ g'a te mehˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ te k'o chi hk'e maˇ g'a te, oˇ hk'e maˇ g'a te k'oˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'e le ca te maˍ chehˇ ve k'oˆ law k'o, oˇ ve lehˬ maˇ cawˇ sheˍ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ chi yaꞈ chehˇ sheˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve chi, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon k'oˆ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o, teˇ kaꞈ teˇ moˍ, teˇ kaꞈ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ ve le. Yaꞈ nyi tuˉ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ leh ngaˬ hui paˇ g'aˇ hteꞈ neˇ la tuˬ ve chi, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ le k'oˆ k'o, Saˍtanˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'o, Saˍtanˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon hkanˍ suh ve pa taw leh tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te maˍ la ve g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve k'oˆ ve mehˆ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Chi hk'e dawˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ leh k'oˆ leh chi hk'e te maˍ chehˇ ve law k'o lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ lawn tawˇ hkawˇ le. G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ lawn tawˇ hkawˇ chaw yaˇ htaꞈ hto laˇ ve chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a g'a te, na maˇ g'a g'a te k'oˆ chehˇ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ a ve kanˉ, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve leh yawˇ ve Yaˇ hpu te a ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ na yuˬ k'o aˬ htoꞈ ma g'a ve le k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai leh, nawˬ hui chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te ca k'oˆ keu chehˇ ve law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ sheˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shu hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shu le. Leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ponˬ laˇ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma te ve le. Yawˇ ve Yaˇ hpu aˬ htoꞈ ma te ve le. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui suh ve maˇ heˆ kaꞈ moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ maˍ chi ve htaꞈ k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve. Chi hk'e te daꞈ, oˇ hk'e te daꞈ, chi hk'e maˇ g'a te, oˇ hk'e maˇ g'a te, neˇ htaꞈ maˇ g'a kawˆ, neˇ htaꞈ maˇ g'a taˇ, chi hk'e maˇ g'a, oˇ ve chi awˬ leuˉ awˬ leuˉ htaꞈ ca k'oˆ chehˇ ve, awˬ baˬ paˇ ve hk'awꞈ htehꞈ maˬ ca k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ hto maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh leh shehˆ nyi gaˬ htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu chi htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ, hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh suh kuiˬ lo ponˬ piˇ g'a tuˬ ve, moˍ naˆ awˬ hk'aw ponˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ ve k'oˆ maˍ piˇ ve chi ve teˇ maˬ. Chi ve law k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ ca te daꞈ ve htaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ laˇ k'o, shu maˇ g'a dawˬ tuˬ, tzuhˬ maˇ g'a dawˬ tuˬ laˇ mehˆ kaꞈ neˇ maˇ g'a taˇ tuˬ laˇ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve k'oˆ mehˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu te a ve awˬ kanˉ k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ leh na g'a leh haꞈ yuˬ tuˬ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'a maˍ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ awˬ hk'aw maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ moˍ awˬ hk'aw ceh maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ ve pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ chi yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ g'a te kaꞈ yawˇ ha lehˬ jaˇ ve k'o, yawˇ nyi ma sha jaˇ ve, yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ piˇ laˇ leh, yawˇ te a ve kanˉ chi shu htaꞈ hto piˇ tuˬ, k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve chi Caˍ Pawˇluꞈ hk'e le ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ cawˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpaw toˇ chehˇ ve le. Leh choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh oˇ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve ka naˆ ehˉ nyi ma awˬ hk'aw ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o, oˇ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 15, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 15 awˬ hk'aw htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi G'uiˬsha k'oˆ a taˍ ve k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ a taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 15 awˬ hk'aw htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te laˇ taˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ehˉ 14, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ehˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ ve, yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ ve chi hk'a tawˍ lehˆ oˇ kaˬ lo k'oˆ a taˍ ve k'o maˇ maˇ paw la sheˍ kaꞈ, Miˬ hkanˍ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ paw la tuˬ ve le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paw la tuˬ ve tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh oˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te laˇ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ ehˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Suh leh shu tuˍ hpfuh hk'aw shehˆ nyi hk'a gaˬ tuˍ piˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 ka naˉ ehˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a taˍ ve. Leh Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo tawˇ yaw tuˬ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve ma le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo tawˇ yaw tuˬ ve kaꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve. Leh Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a taˍ ve. Hk'e k'o chi ve teˇ g'uiˬ chaw maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve, maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hto piˇ leh k'oˆ laˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh te biˇ a laˇ ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon hkawˇ chi ve htaꞈ maˍ paˍ g'a hpehꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ te ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve ha lehˬ chehˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpu ve awˬ ceˬ te ve, peꞈ awˬ ve awˬ ceˬ te ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ g'a te ve chi htaꞈ yawˇ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ yawˇ laꞈ sheh che leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ te leh laꞈ shawˍ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ ve chaw hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceˬ te chehˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceˬ hk'aw nyi ma sha chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ na nyi laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ shu yawˇ to yawˇ ga maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu te taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tcuh laˇ ve, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ te taˍ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a nyi mawˬ leh hk'a na g'a leh hk'a haꞈ yuˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ te laˇ ve kanˉ awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Taˇ ve loˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo keuˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ haꞈ leh ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve hk'e le, nawˬ htaꞈ haꞈ leh ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le, keuˍ daꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ 30 pun 60 pun 100 pun naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ponˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.